Alhamdulillah, nemu duit pagi-pagi, rezeki anak soleh. Alhamdulillah. Saya panas ya. Abang, sapu saya kemana ya, Bang? Suwe bener. Tai ayam. Berarti bahwa kau cinta padaku. Ya kok HP aku dijatuhin? Bagus sih, kenapa lagi jalan? Astagfirullah. Lu latah jangan begitu nyebutnya yang lain. Pokoknya lu besok harus bayar, gue tunggu ya. Jangan sampai gue udah datengin lagi ke rumah lu ya. Oh iya, Po. Jatuh, emang kenapa? Tadi tabrak ya? Iya. Sama orang nih. Orangnya galak banget. Aduh, pusing dah gue dah. Jangan lupa saksikan Surah One, two, three, come on! Sedih, Kakak Ipet. Tadi orang yang mau beli rumah nggak jadi. Iya tuh rumahnya nggak ada apa-apa tuh. Yang ada kan orang rumahnya kosong. Orang Pesan rumahnya gede, saya bilang sama orang-orang biar dia makan. di lokasi nih. Ya Allah, ya. Jangan, ada setannya. Ah, yang serius? Iya, serius. Kan? Aku bilang apa tadi? One, two, three, come on! Salatullah, salamullah, ala toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salam. Dan nyapa apa sampai kemari-mari? Wah, ada duit tuh. Duit siapa ya? Alhamdulillah, nemu duit pagi-pagi, rezeki anak soleh. Alhamdulillah. Abang, sapu saya kemana ya, Bang? Bang. Ngapa diumpetin sapu saya? Jauh-jauh Orang banget ya. disalahin ya. Ya apa yang ngumpetin sapu? Tadi kan kita lagi nyapu. Ya. Nyapu. Ya. Nyapu. Ya. Nyapu. Ya Mana ya, Bang? apa? Kok nggak ada sih sapu kita kemana ya, Bang? Tahu. Itu dia sapu jempit. Oh ini. Wah, dasar nenek-nenek. Maklum, Bang, girang habis ini. Oh. Aduh, cepet amat mata. Mau nelpon kagak ada pulsa ini. Wah, apa amat hidup gue ya. Depan dulu kali itu ada kopi gratisan. Ini ya rumah si Lasri ya, yang ini bukan ya, yang mana ya? Ini kali ya rumahnya ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Po. Ada apa, Po? Biasa gue nagih utang, mana janji lu? Katanya hari ini, ternyata mana? Iya maaf, Po. Ayah belum ada duitnya, Po. Laki ayah belum gajian. Ya, pasti masalah utang. Nungguin gajian kapan? Lu kalau ngutang manis sekali sama gue, tapi bayarnya mana? Kalau ada duit lu lupa, pergi deh berfoya-foya sama laki lu. Utang gue mana? Kapan mau dibayar? Pokoknya lu besok harus bayar, gue tunggu ya. Jangan sampai gue udah datengin lagi ke rumah lu ya. Oh iya, Po. Ya, sekarang gue Saya permisi bayar. ya. Iya, Po. Tai ayam. Suwe bener. Tai ayam. Oh iya, tai ayam. Ya Allah, mana lagi nggak ada uang. Utang orang belum dibayar, pada nagih-nagih utang. Gimana ya? Pinjam sama siapa ya gue ya buat bayar utang? Mawar merah, satu tanda cinta. Dan kembang gue cakep-cakep bener ya, tinggi-tinggi bener ini bambunya ya. Alhamdulillah ya. Sebakul, ah, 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 sebakul. Astagfirullah. Lu latah jangan begitu nyebutnya yang lain. Orang mah latah apa kek? Oh, lagi nabrak-nabrak. Abang yang nabrak saya. Oh, ayah nabrak. Oh, kirain sih nabrak. Lain kali latahnya jangan gitu, ya. Ya beda apa kek, ya. Ya udah, ya. Ya, hati. Polisi, lu mau kemana? Oh, kamu gue bener kok, tuh ada gue bener kontrakan kosong. Kan lu baru mau pindahan. Kagak, no, ada kontrakan yang kosong. Jadi gue bersih-bersihin bekas orang. Gue ngapain kok? Ini gue lagi liatin kembang gue cakep-cakep banget nih. Kenapa kembang lu liatin? Iyalah, juga kok diperhatiin kembang-kembang kok. Siramin kok, kasih pupuk. Ntar deh sorean Biar dikit ya. subur. Gue balik dulu ya, Po, ya. Hati-hati Gue bentar deh. di rumah dulu, Po. Bingung nih, nyari pinjaman kemana ya buat bayar dia ya? Pusing ngomel-ngomel mulu dia. Oh, itu dia ada si Mpo. Kita ke rumah Mpo yuk. Coba pinjam sama si Mpo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Mpo. Iya, masuk ke sini ya. Oh iya. Iya, masuk, duduk situ, duduk. Ayo, ayo duduk, tumben. Iya, Mpo. Ada apa nih? Tumben lu kemari. Oh iya, Po. Sebelum Ayo minta maaf ya, Po, diganggu waktu Mpo. Ini, Po, Ayo mau cerita. Ayo mau pinjemin, Po. Teman-teman aku pada kemana ya? Aku mau cari teman-teman aku ah. Di Nana, kita lagi diambil, Nana. Ntar kita jajan, Nana, ya. Iya, kita jajan ya. Kamu tunggu ya, Nak. Aku dipinjemin sama si Mpo. Iya, duitnya ya. Oh iya, alhamdulillah, Po. Makasih ya, Po, ya. Beliin dah makanan buat anak gue. Kasian dan nangis aja. Iya, Po, ntar gajian. Ayo ganti ya, Po. Iya, jangan pikirin gajian dulu, yang penting lu pakai dulu dah tuh duitnya. Alhamdulillah. Ya udah, Po. Makasih ya, Po, ya. Ayo udah dipinjemin ya, Po, ya. Ya Allah, biar banyak rezekinya ya, Po, ya. Makasih doanya ya. Iya, makasih ya, Po. Po, sini dulu. Ngapain dia sih Lasa ke rumah lu? Dia minjem duit, Po. Jangan dipercaya, dia mah cuma gampang minjemnya doang, bayarnya susah. Apa-apa, Po. Sama di mana-mana utangnya udah banyak, apalagi sama gue. Lu belum tahu aja siapa tuh Lastri. Ya, dia mah cuma kecil manisnya doang, tapi susah deh dia bayarnya. Ya, lu, gue bilangin doang ya, sama lu ya. Masya Allah, ke orang apa begitu amat tuh ya? Astagfirullahaladzim. Duit dong. Kaget gua mah tadi 5.000 udah habis apa tuh duit? Udah. Ya Allah, bentar aja jajan mending lu masuk mau belajar. Udah. Heran tuh anak minta jajan mulu, belum belajar dia oh gak ada belajar bener tuh anak. Aduh. Buset, tuh bocah main HP kali itu jadi jalan ya, jadi tabrakan. Ntar aja ngadu ke emaknya dah, yang ada emaknya berantem dah. Aku HP aku dijatuhin. Terus sih main HP sambil jalan. Ya, kan kamu yang nyenggol. Jadi salah kamu main HP sambil jalan. Pokoknya aku nggak mau tahu, harus ganti. Ah, bodo amat, ayo main aja. Yuk ah. Ya HP aku rusak kan, yang nabrak nggak mau ganti, aku bilangin mama. Ya tuh kan nggak bisa nyala. Kela, Kela. Apa kok? Ngapa kamu, Neng? Ini HP-nya jatuh. Jatuh, emang kenapa? Tadi tabrak ya? Iya. Lagian makanan, Neng, besok-besok kalau main HP jangan sambil jalan. Main di rumah mama kamu tahu nggak nih? Tahu. Tahu. Kamu bawa HP. Ya udah kamu pulang di sana, kalau main HP jangan sambil jalan ya, Neng ya. Ya udah pulang, Neng, sana belajar. Biasaan banget tuh bocah kalau main HP sambil jalan. Ya begitu udah ketabrak, ntar aja dah mending emaknya seneng. Mama. Ya, kenapa? HP aku rusak. Lagi sih Anci lu main bobo HP. Habis tadi aku mau minjem, mama masih di belakang. Rusak kenapa ini? Gara-gara Raka. Emang diapain sama dia? Bawel banget tuh anak emang. Tadi kan aku lagi jalan, terus ditabrak sama Raka. Udah biarin, ntar gue paranin ke rumahnya. Emang dasar tuh bocah-bocah bangor. Nah, sana main lagi. Emang dasar tuh bocah, badung banget ya. Ntar gue paranin ke rumahnya, gue bilangin emaknya. Gue mau ke rumahnya si Ike ah. Gue mau minta tanggung jawab nih sama si Raka. HP anak gue rusak, kasihan banget. HP mati total gini. Ih, tapi gue juga punya utang sama emaknya. Gimana dong, utang gue belum bayar. Duh, gue jadi bingung. Tapi kalau gue nggak minta tanggung jawab, HP anak gue rusak, kasihan banget. Ah, udahlah, gue ke rumahnya aja dah, minta tanggung jawab dah, mamanya dah. Ayo, nak. Kita ke rumahnya si Raka. Hei, lu mau kemana? Ini gue mau ke rumahnya si Raka. HP anak gue rusak, dijatuhin sama si Raka. Gue mau minta tanggung jawab sama mamanya lah. Emang itu anak bangor tuh. Iya, makanya gue mau minta tanggung jawab sampai mati total gitu. Yuk, anterin ke sono. Tapi gue nggak, udah gue nggak berani, gue nggak enak. Gue punya utang sama maknya, tahu maknya udah baik banget sama gue dia. Udah biarin yuk, anterin yuk. Ah, gue nggak enak kok. Udah dia udah baik banget. Kemarin minjemin gue duit, itu juga belum gue bayar utangnya kok. Ntar gue yang nganter, gue yang panggil aja. Oh, gimana kok? Gue jadi nggak enak kok sama dia. Udah lu nggak usah ketakutan, ntar gue yang ngomong. Udah. Ya kita panggil. Assalamualaikum. Ada apa ini ya? Ini mau bilang ini kita kesini mau minta tanggung jawab. Si Raka tadi nabrak si Kayla, HP-nya sampai rusak tuh HP dia tuh. Ini gimana HP-nya? ceritanya ya? Lihat dulu nih. Ceritanya gimana ya? Oh, kalau sebelumnya minta maaf ya, Po. Po jangan marah ya. Jadi anak saya tadi lagi jalan, Po, sambil main ke handphone nih, Po, begini, Po. Terus anak Po si Raka itu, dia nabrak anak saya si Kayla. Si Kayla perempuan nangis. Minta ganti, katanya HP-nya mati total gara-gara ditabrak sama si Raka. Gitu, Po, ceritanya. Ya lu jangan nyalain anak gue lah. Gue ngeliat anak gue yang jatuhin. Kalau emang jelas-jelas sih si Raka yang nabrak si Kayla, HP jatuh, HP Emang itu ada yang mati. lihat? Emang lihat anak saya yang Ya, jatuhin. kalau nggak ngeliat juga, si Kayla kan yang ngomong masa anak segitu itu bohong. Bisa aja kok anak segitu lemes kok megang HP. Lagi emang apa main pakai HP sih kok bukan gimana? Dia namanya dia lagi nginin pelajaran, terus ada si itu lewat si Raka, ya udah jadi tato si Raka jatuh. Udah pada nggak sengaja kali kok. Sengaja gimana, HP mati begitu, lihat aja tuh HP-nya tuh. Coba lihat, lu nggak boleh begitu, walaupun gimana juga harus diganti HP ini. Gue bukannya nggak mau ganti kok. Kan ini kagak ada saksinya kalau si Raka emang yang dijatuhin. Bisa aja kok si Kela ya kan. Tapi kan emang bener, si Kayla bisa si Kayla, si tabrak sama anak lu mau bangor. Ya terus gimana kok sama anaknya emang begitu kok. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan masuk sih. Ada apa nih, Pok? Ini si Raka katanya ngejatuhin HP si Kela sih. Nah ini ngobrol kagak ada minuman sekali nih. Sih, gue juga lagi kesel sih, bukannya gue agak ngegedein es. Emang apa sih lu kesel-kesel? Anak gue dituduh katanya nyenggol HP-nya si Kayla sih. Terus Iya, apa HP-nya? Ini mati, HP-nya orang mati. HP-nya mati mah anaknya dia, tapi dia nggak mau tanggung jawab. Emang kok udah ngecek, udah dicek HP-nya? Udah dicek. Tadi tuh saya ngeliat bukannya itu kok, bukannya dia nggak mau tanggung jawab kok. Emang si Kayla main handphone sambil jalan. Terus dia nggak sengaja si Raka ketabrak dah tuh. Oh, jadi begitu ceritanya. Soalnya tadi si Kayla bilangnya beda, nggak kayak gitu. Jadi siapa yang salah tuh sih? Ya kagak ada yang salah sih. Si Kayla juga main HP sambil jalan, si Raka juga kagak tahu dia lari-larian. Bukan kok, bukan anak saya yang salah kok, emang dua-duanya salah. Ya udah kalau kayak gitu ayo minta maaf ya Po, jadi salah paham nih sama si Empo sama anak Empo juga. Ya udah Po, udah, kita salah paham sama dia. Yaudah kita pulang ya Po. Po maaf ya Po ya, ayo pamit ya Po. Diganti sama dia, mau gue bilang. Iya, tadi gua ngeliat di situ, emang pada bocah lagi berantem kan.